Uporedo sa akcijom raspodele ogrevnih drva za socijalno ugrožene kategorije stanovništva, lokalna samouprava sprovodi i akciju raspodele ogreva za interno raseljena lica i izbegla lica u statusu. Zajedno sa poverenikom za izbegla i raseljena lica opštine Opovo Ivankom Petrov, akciju su ispratili predsednik opštine dr. Zoran Tasić i njegov zamenik Žika Nestorović. Poverenik Ivanka Petrov ističe odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom, kao i različite vidove pomoći koje se sprovode za interno raseljene izbegla lica na teritoriji opštine Opovo. Pa zahvaljujući fenomenalnoj saradnji sa lokalnom samoupravom, pre svega sa voljom našeg predsednika da se što više uključi oko upravo te socijalne kategorije, mi pomažemo izbegla interno raseljena lica, znači stambeno pre svega zbrinjavanje, otkup seoskog domaćinstva. Sada smo završili 11 kuća u regionalnom programu i evo upravo 2 kuće radimo iz budžeta i pomoć u ogrevu. Isto tako jednokratne novčane pomoći, znači maksimalno sve ono što može da se odradi od strane naše lokalne samouprave. Uz zahvalnost lokalnoj samoupravi, korisnici ove pomoći su istakli koliko će im dobijeni ogrev značiti za porodični budžet. Snašao se, išao sam i po bagrenac i sakupljao suva drva, kad ne mogu i operisan sam i šta radim. Meni će da znači super i za moju porodicu, za moju decu, da ima ogrev i sve. Ja se zahvaljujem gospodinu Tasiću, predsjedniku i vama, svima, ko mi pomažete za drva i za sve drugo. Meni je znači puno i za moju porodicu, pošto ja sam radim. Supruga ne radi, imam 3 dece. Ovo nisam očekivao. Taman sam mislio da kupim, da dignem neki kredit, nešto, da kupim drva, ali ovo hvala opštini i ono što mi dala, predsjedniku, što mi dao ovo, spasio me. 10-20 hiljada mi spasio. Ovo je mnogo za mene znači. Mnogo za mene i hvala predsjedniku i svima. I Jovanki. Predsednik opštine dr. Zoran Tasić navodi podatak da je u prethodnih 4 godine podeljeno preko 1000 kubnih metara ogrevnih drva za socijalno ugrožene kategorije i izbegla lica. Ja moram da kažem da smo za ove 4 godine obuhvatili više od 500 porodici, podelili više od 1000 metara ogrevnog drveta, što kroz kategorizaciju socijalno ugroženih kategorija naših stanovnika, što staračkih domaćinstava, što interno raseljenih lica, što izbeglih lica, tako da smo zaista pokušavali da kroz celu ovu akciju obuhvatimo one najosetljivije kategorije. Sama činjenica da smo do sada podelili više od 1000 metara kubnih drveta dovoljno govori koliko nam je socijalna politika bila vrlo važna u bavljanju našim poslom u prethodne 4 godine. Ako smo mi uspjeli da ovom našom akcijom, bar malo ovim ljudima pomognemo, da i život bude lakši, mislim da smo naš posao zaista dobro odradili. Ovom akcijom obuhvaćeno je 17 porodica, odnosno 10 interno raseljenih lica i 7 izbeglih lica u statusu. Svaka porodica dobila je po 3,5 kubnih metara ogrevnih drva.